Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian halaman 14 diberi nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan nama Muhammad. Nah, jadi Nabi kita pulang diberi nama dengan Muhammad. Waktu mengandungnya Aminah, ia setiap bulan bermimpi bertemu dengan para nabi. Nah, jadi Aminah, mama Nabi Muhammad, selama 9 bulan, ternyata setiap bulan itu sidin bemimpi didatangi oleh para nabi. Nah, ini namanya bisyarah namanya. Bisyarah itu artinya habar gembira. Jadi bemimpi urang saleh, nggih, ini termasuk anugerah dari Tuhan. Anugerah dari Tuhan. Kada mustahil bemimpi nabi atau bemimpi urang saleh. Kita urang awam nih bisa. Lah, urang awam bisa. Bisa banar. Gitu. Mudahan kita bemimpi nabi lah, amin. Gitu. Nya urang awam bisa aja bemimpi nabi. Apa kada bisa? Bisa banget bemimpi nabi. Ada santri datang ke rumah pondokan. Ini kisah guru nih. Anu guru, minta amalan guru supaya bemimpi nabi. Diberi amalan bemimpi nabi. Minta. Pian melampahakan ini malam Jumat atau malam Senayan. Nggih. Hal keadaan pian beudu. Nangapa amalannya? Dua buting. Satu Quran, dua salawat. Yang pertama Al-Quran. Baca inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Berapa? 1000 kali. Jangan ditawar lagi sama itu. 1000 kali. Gitu. Guru, adakah surah paling handap? Ah, itu paling handap dah. Cari surah paling handap, inna a'tainakal kautsar. Gitu. Quran tuh Quran tak? Quran. Anu surah Nabi kita Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka. Barang ai imbah magrib kan mulai membaca. Kena isya sambung. Berapa kali tadi? 1000 kali. Imbah tuntung inna a'tainakal kautsar 1000 kali, baca ujar guru salawat napa nang kita bisa. Han nyamannya. Terserah aja. Handak sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu, atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Boleh aja. Berapa kali pulang? 1000 kali. Insya Allah malamnya bemimpi Nabi Muhammad. Insya Allah malamnya bemimpi Nabi Muhammad. Guru belum bemimpi, baca pulang kena. Malam Ahad, malam Senayan atau malam Jumat. Insya Allah bemimpi Nabi Muhammad. Gitu. Rupanya santri ini mencari amalan selain bacaan. Jadi ujar si santri, jar si pondokan, guru, adalah amalan selain nang dua tadi, Quran lawan salawat. Ranai sidin. Diunjuki amalan mencari nang lain. Ujar guru sama ini aja, ikam handak bemimpi kah Nabi? Inggih guru ai. Guru pintar. Sidin ada siasah. Ikam ujar sidin puasa Senayan. Inggih. Ah, puasa guru ai akur. Kami pondokan ni rancak puasa. Apalagi habis kiriman. Nah, itu puasa banget. Gitu. Puasa pondokan ni beri maras pondokan ni. Doakan pondokan mudahan beuntung, beuntung. Amin. Di belakang ni sama ai jua nah. Gitu. Munnya maimit duit tuh, masya Allah. Subuh tuh, nggih, subuh nang di kada makan nasi, kada maimit tadi pang. Inergen. Inergen berapa harganya Inergen? 1000. Yang Inergen, Inergen. Nah, dia anu minuman Inergen 1000. Gitu. Kena tangah hari Oke Jelly Drink. Anu panunda lapar. Oke Jelly Drink berapa? 1000, nah 2000. Kaina habis Isya padih parut Perumah. Perumah berapa Perumah? 500. Berarti berapa sehari? Han, pundukan tuh 2500 ja sehari. 10 hari aja masuk rumah sakit. Mamalar. Jadi jangan jua hidup ni pamalar. Gitu. Nggih, beri maras pundukan anu Inergen subuh, Oke Jelly Drink terang hari, Perumah malam. 10 hari aja masuk rumah sakit. Nah, di tata. Puasa siap guru ai. Nah, cuma di sini bukan puasa aja kenyamanan ikam. Apalagi guru, ikam bebuka puasa sampai guring malam makan nasi kada bulih minum. Bah, ini nang berat. Pokoknya dirasa ai, pokoknya makan sepiring, kada bulih minum. Cuma handak bemimpi Nabi, hai. Handak bemimpi Nabi. Jadi makan kada sing minuman. Uma ai pian tumat mancigu. Jar. Mancigu. Iya, maghrib, isya, guring, hausnya luar biasa. Sakali malam guring dasar bemimpi. Han. Cuma kada bemimpi Nabi, bemimpi hari hujan. Labatnya luar biasa hujan. Dan perasaan ini rasa di hadapan laut. Berarti di pantai itulah. Itihi di belakang gunung, itihi air terjun. Jadi di belakang air terjun, di muka laut, di batis banyu, hujan, sakulilingan banyu aja. Bemimpi tu. Uma mimpi bakunyung, mimpi minum. Nggih. Datangi isuk. Jadi ujar si murid, "Guru, ulun sudah maamalakan bemimpi Nabi, mangapa kada sing bemimpian?" Jar guru, "Kam mimpi apa?" "Ulun guru ai mimpi air terjun, mimpi hujan, mimpi di hadapan laut." Ujar sidin umpat betakun, "Ikam sebelum guring napa nang diingat? Ingatakan dulu lah." Nang diingat tu banyu pang guru ai. Haus. Kan puasa kada sing minuman bebukanya, dimapa kada banyu diingat. Jadi ujar guru, dintu tu tu nang ai, mengapa jadi kita disuruh membaca inna a'tainakal kausar dan disuruh menyambat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, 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 Muhammad. Insya Allah kita tabawa-bawa guring. Jadi guru ini mensiasati murid. Inggih, handak mencari amalan selain nang dua tadi. Dimapa jar guru? Nah, dintu. Hanyar murid tu paham. Han, jadi guru tu dintu kada mendustai murid, kada, cuma mendidik murid. Nah, dintu, mendidik murid supaya murid ni paham kaya ini caranya bemimpi Nabi Muhammad. Mudahan kawa meamalakan, insya Allah. Amin. Nah, kita lihat pulang bulan pertama, nggih, bemimpi dengan Nabiullah Adam alaihissalam. Jadi bulan pertama bemimpi ketemu Nabi Adam. Gitu ta. Nabi Adam ini abah kita, datu kita. Adam itu diambil kata-kata udum. Kalau udum, kami belajar kitab Fathul Mu'in juz 3 itu, Kitabun Nikah, nggih, itu udum tu artinya lauk pauk. Sayur, buah, iwak, gitu ta. Itu namanya udum. Gitu tu udum. Udum tu, jadi Adam itu diambil kata-kata udum. Mengapa Adam itu disambat Adam? Karena Adam itu diambil bermacam-macam tanah, satu, Dua, bermacam-macam banyu. Sama itu di kitab. Bermacam-macam tanah dengan bermacam-macam banyu. Oleh karena itu, kulit kita manusia, kita ni kulit bermacam-macam. Nggih, ada hirang, ada putih. Pinta. Putih gin macam-macam. Ada putih kuning, ada putih kalas, putih kuning, putih kalas, ada putih. Pinta. Kita ni gin putih jua. Cuma putih bercampur ke hitam-hitaman jar ulun semalam. Ngarannya habuk. Jadi habuk ni sebenarnya putih. Cuma putih bercampur hirang. Jadi putih banar kada, hirang banar kada. Nah, jadi kulit kita ni bermacam-macam gitu. Bermacam-macam. Satu. Yang kedua, Allah ciptaakan Nabi Adam itu bermacam-macam banyu. Oleh karena itu, karakter kita kada sama. Anu kita badua baading badasanak gin. Ada lantih, ada peranai. Padahal abahnya sama, mamanya sama. Inggih ampun maaf sama itu teh. Saikung pamandir luar biasa, saikung ranai. Kada bisa kada. Cuma itu pang badua baading Tuhan menciptaakan mukhtalifun alwanuhu. Lain ragamnya tu lain. Ada lagi beisi anak tu barangkali ada taapikan. Taapikan tu tepamalar. Ada jua anak tu kada tepamalar. Itulah karakter. Nah, nah, jadi itu banyu. Jadi banyu tu akhlak. Sedangkan tanah itu kulit. Maka disebut namanya Adam. Ketemu Nabi Adam. Apa ujar Nabi Adam? Hamalti bisayyidil mursalin. Artinya mengandung engkau wahai Aminah, bisayyidil mursalin, dengan pemimpin segala rasul. Siapa tuh? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebuting deh ngaran Nabi. Ngarannya Sayyidil Mursalin. Cuma munya kawa anak jangan dingarani Sayyidul Mursalin. Anu ke aksar, ke anuan, ke ketinggian. Gitu. Paham ya lah? Jadi mun kawa jangan Sayyidul Mursalin gitu. Anak tuh jangan dingarani King of the King tuh jangan. Anu terlalu tinggi, terlalu hibat banar jangan. Dasar bujur. Nah, kemudian pulang sambungannya, bulan yang kedua bertemu dengan Nabiullah Syith. Nabi Syith itu anaknya Nabi Adam. Jadi Nabi Syith ini kada kambar. Karena kan Qabil membunuh Habil. Mati Habil. Han gara-gara marabutakan apa? Bebinian ja. Gitu. Mudahan kita beisi anak bebinian, mudahan mauntungakan kita. Anu mudahan beisi bini, bini pun mudahan mauntungakan kita. Gitu. Manolongi kita taat ibadah lawan Allah, insya Allah. Ngarannya perempuan salihah. Tu nang kaya di tinda tu nah. Amin. Gitu. Ya kah? Gitu. Nya ada jua binian itu nang maulah laki maksiat ada. Ada. Ulun umpat batakun lawan pian. Nabi Adam kaluar pada surga gara-gara apa? Gara-gara dirayu siapa? Hawa merayu. Hawa tu lelaki bebini? Bebinian. Gitu. Qabil membunuh Habil gara-gara marabutakan apa? Bebinian. Dua sudah. Ya kalo. Nabi Yusuf masuk panjara gara-gara bebinian. Ya kalo. Bal'am Ba'ura tacabut kawalian gara-gara mendoaakan Nabi Musa anu sasat di padang pasir teh. Itu gara-gara bebinian, bini sidin menyuruh. Nah, gitu. Bahkan Samsun Batawi, arwah Bunyamin, film, kalah betinju. Gara-gara bebinian, napa gerang, pacar mencabut bulu katiak. Nah, gitu. Itulah sejarah. Nah, kita menghendaki bebinian-bebinian kita, anak kita, bini kita, mudahan mereka menolongi kita taat ibadah lawan Allah. Jangan mengeluarkan kita pada surga, jangan. Nah, gitu. Nah, itu tuh. Jadi meninggal si Habil kurang nih, lalu betianan si Hawa, cuma anaknya seikong aja. Siapa? Nabi Sis alaihis salam. Nah, di situlah nur Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad itu dari Nabi Adam itu berpindah ke Nabi Sis. Nah, dinta. Berkata, "Hamalti bi sayyidil awwalina wal akhirin." Engkau mengandung akan sayyidil awwalin, pemimpin orang-orang awal dan orang-orang akhir. Siapa sayyidil awwalin wal akhirin? Yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ada ngaran Nabi Muhammad. Dua sudah. Bulan bertemu dengan Nabiullah Nuh alaihi salam. Bemimpi pulang lawan Nabi Nuh. Nabi Nuh ni di dalam tafsir, mun kada salah ngaran sidin Abdul Ghaffar. Abdul Ghaffar. Cuma kita nang paling terkenal menyambat Nuh. Nuh itu diambil kata-kata nah. Nah tu artinya menangis. Nah tu artinya merintih lawan Tuhan. Nah tu artinya bertaubat, minta ampun lawan Tuhan. Gitu. Nggih, ada beberapa riwayat mengapa Nabi Nuh tu disambat Nuh. Nomor satu, Nabi Nuh itu disambat Nabi Nuh. Nabi Nuh pernah tawada anjing, tagur Tuhan. "Nuh, ikam mawada ciptaanku kah, mawada aku tukang ulah kah?" Oh, pian anu ditagur tu tegentar. Nya nang menagur urang harat. Itu pang jadi tegentar tu. Nah, itu tu, tegentar tu dinta. Ulun belajaran di sekolahan, di pondok, ada kekanakan santri kita jua lipak-lipak main bula di luar. Itu tu, lipak-lipak, teganggu ulun. Itu tu. Ulun suluh anu, murid ulun jua anu jar ulun tagurakan. Dinta. Tagurakan. Nah, dinta tu. Mengapa jadi ulun menyuruh supaya kekanakan santri itu nya kurang supan? Nah, anu balapik, balapik, balapik. Anu bahasa ulun sama itu. Anu inya munnya langsung urang atasan menagur, anu, paham ai lo pian, tagantar. Ya Nabi Muhammad masuk masjid, parak sembahyang sudah. Ada sahabat Nabi nang taguring, "Li, Li," mana Sayyidina Ali, anu, garakakan tu yang guring. Jadi ujar Sayyidina Ali, "Ya Rasulullah," Sayyidina Ali ini handak betakun ilmu, "Nabi, mengapa kada pian menggerak? Kalau pian menggerak kada betah kada bangun. Ulun kakawanan haja. Ulun anum." "Anu Ali ai, munnya aku menggerak kaluku inya supan." Nabi Muhammad tu akhlaknya luar biasa. Dinta. Anu, paham ai lo pian pandir ulun? Nah, jadi ada terkadang sesuatu itu mun kawa jangan saurang langsung menagur. Anu, balapik, balapik, supaya urang jangan supan. Nah, sama itu anunya. Nah, jadi Nabi Nuh ini yang pertama satu tagasut ditagur Tuhan. Nah, gitu. Yang kedua ada ulun terdapat mengapa Nuh itu disambat Nuh, karena Nabi Nuh itu mendoakan orang kafir binasa. Gitu. "Ya Allah, binasaakan orang kafir ya Allah, matiakan ya Allah." Oh, ya, nang banjir ganal tu ditagur Tuhan sawat Nabi Nuh. Gitu tu. "Nuh, napa ikam mendoaakan sama ita? Ciptaan ikam kah tu manusia tu? Orang kafir tu ciptaanku." Han. Nabi Nuh tu tagasut. Ya nang sidin menangis minta ampun lawan Tuhan. Dua, mengapa disambat Nuh? Nuh tu disambat Nuh. Gitu. Jadi sidin menyasal menangis karena mendoaakan orang kafir binasa. Nang harat tu Nabi kita Muhammad. Ada lo Nabi Muhammad Imbah kematian bini, kematian paman, Amul Hazan, Amul Huzun, itu Nabi kita hijrah ke Taif. Ternyata di Taif itu Nabi Muhammad dengan Zaid bin Harithah, anak angkat Nabi Muhammad, ditukuni urang. Badarah-darah Nabi. Datang Jibril lawan Malakul Jabal. "Nabi, ini malaikat gunung nah. Siap perintah." Apa ujar Nabi Muhammad? "Jangan." "Napa gerang?" "Mun kada abahnya beislam, kalu anak cucunya beislam." Dasar bujur. Mun kada abahnya beislam, kalu ko anak cucunya beislam. Dasar Islam sampai sekarang ya Taif Islam. Gitu. Han? Gitu. Mudahan akhlak kita kaya Nabi Muhammad. Ulun umpat batakun lawan pian nang hadir ni lah. Urang tu nah kada sanang lawan kita. Bisalah satu saat kena urang tu pencinta kita? Apa kada bisa? Bisalah hater jadi fans? Mana harat tu bahasanya? Bisalah fan jadi hater? Bisalah penggemar jadi pembenci? Bisalah pembenci jadi penggemar? Apa kada bisa? Jadi ketika dibenci urang tu kita kada usah sarik. Satu saat yang benci itu boleh jadi cinta. Ngarannya gin benci, benar-benar cinta. Nah, kada usah dicatat pondokan ai lah. Benci benar-benar. Muar jar, salahnya mungkin aku rindu sakalinya. Nah, gitu. Jadi hati-hati memuari urang tu kalu ko, jadi entah. Gitu. Kalimpatan muar tu sakalinya. Gitu. Mawada-wada tu sakalinya ampun saurang. Gitu. Siapa handak lawan hirang tu jar. Sakalinya bajalan masa bini saurang. Hen. Mawada. Kada bulih mawada. Nya Tuhan tu mendengar. Hangkupakan Tuhan. Nah, dua. Apa ikam noh doakan noh? Ikam kah menciptakan manusia tu? Sakapir-kapir manusia tatap aku maulah jar Tuhan. Bujur jua. Bujur jua. Jadi kita berdoa artinya sama ini, diisi jiran, bisi apa umpama yang mana belum dapat hidayah, mudahan dapat hidayah. Kada bulih kita mawada mencala tu kada bulih. Kada bulih. Nah, tiga sebuting ge. Mengapa Nuh tu disambat Nuh? Karena Nabi Nuh itu nggih protes lawan Tuhan. Yang, "Ya Allah, itu kan antun anak ulun. Ya Allah, anak ulun, ya Allah. Nggih, apa pian kada beri hidayah?" Bahasa kasarnya sama itu. Apa jawaban Tuhan? Ujar Tuhan, "Innahu laisa min ahlik. Innahu amalun gairu soleh." Inya tu lain anak ikam, Nuh ai. Karena si Kan'an itu kada maumpati ikam. Jadi tiga buting itu mengapa Nuh disebut Nuh. Nah, dintu. Apa ujar Nabi Nuh? Nabi Nuh tu gelarnya Adam Sani jar. Adam yang kedua. Jadi Adam yang kedua adalah Nabi Nuh. 40 laki-laki, 40 bini-bini. Berkata Nabi Nuh, "Hamalti bin Nabiyil Karim." Mengandung engkau, wahai Aminah, seorang nabi nang mulia. Siapa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu tuh. Karim, Karim tu pemurah, Karim tu mulia. Gitu. Dasar pemurah jua Nabi Muhammad ta. Apalagi bulan Ramadan. Karihil mursalah jar. Nabi Muhammad tuh seperti angin yang bertiup kencang. Gitu. Berasa banget anginnya. Gitu. Berarti guru, duit tuh kaya angin. Hibah, hubub, bertiupnya angin. Gitu. Jadi urang tuh munnya dapat duit sama dapat angin. Kada baduit berarti kadada angin. Panas. Nah, gitu. Panas. Nang marimbaras tuh sama inilah, mana kada baduit. Mintuha sarik, bini betianan, rumah miris, uma ai. Kok kurang imam becabur ka irigasi. Bujuran ta. Nah, dinta. Jadi Al-Karim tu pemurah. Apa keistimewaan Nabi Muhammad ini jar? Sahabat tu nah umpama ada nang tapamalar karakter nih lah. Ada tapamalar, bakawan Nabi Muhammad tu terjangkit pemurah. Ada sahabat pemurah nang kaya Abu Bakar, Bakawan lawan Nabi Muhammad rasa kada pemurah. Mengapa gerang? Karena Nabi Muhammad lebih pemurah. Dipadahakan susah leh, tia banyak besadakah. Dipadahakan sugih, tia rancak Nabi kada makan. Gitu. Jadi Nabi Muhammad tuh sama ini pahaman ulun. Nabi Muhammad itu murah rejeki, cuma ada dapat rejeki dibagi-bagi. Sama itu kalimatnya. Nabi Muhammad itu murah rejeki. Kan sugih tuh. Cuma imbah dapat rejeki dibagi-bagi, susah pulang. Nah, susah pulang. Karena Nabi menghendaki mati sidin dasar susah. Ya Allah, hidupkan ulun miskin, matiakan ulun miskin, dan kumpulakan ulun di akhirat beserta orang miskin. Kita berdoa ya, mudahan kita mati miskin. Sekali lagi. Kada wani sako. Sekali lagi. Mudahan kita mati miskin. Anu, ulun beri bayangan barang supaya aminnya tenyaring. Sama ini. Mudahan sugih. Nah, nyaringi jua. Mudahan sugih. Ya aminnya menukar minyak lamak. Munya sugih, nggih. Mudahan kawa nyugihakan urang. Ninta. Nang langkar tuh sama ini. Nggih. Harta tuh mun kawa dibagiakan dah. Munya waris kalau kau betungkih inya. Kada dibaginya. Ninta. Nak, sini nak, bakumpul berataan. Abah nak ai tuha sudah. Kapala anam, kapala tujuh. Nggih, abah tu ada bisi harta. Lah, abah bagiakan. Jadi munya mati abah, kada lagi ikam babagi. Sudah dibagiakan. Gitu. Hibah kan ngarannya. Abah nak ai mahandaki nang kaya Guru Anur, handak mati napa semalam? Tadi miskin, supaya jangan hisab di akhirat. Jadi dibagiakan. Nah, gitu. Jangan mati sugih, mati miskin. Anu nak, tuh ada kalau pom bensin di bundaran Banjarbaru tuh nah. Nah, itu ampun urang. Kena mengakuakan seorang begawi di situ. Gawian mulai nol ya di situ tak. Nah, itu tak. Anu nak lah tuh itu nah, ya, nah, berbagi sudah. Jadi susah gitu. Menyamani anak waktu hidup itu lebih bagus daripada menyugihakan anak ketika seorang mati. Gitu. Sama itu bahasa ulun. Nah, lah, bahasa ulun sama itu. Miskin ngarannya. Nah, jadi Nabi Muhammad tuh dipadahkan sugih, iya, dipadahkan miskin, iya. Karena Nabi Muhammad tuh munnya dapat harta, situ sini dibagi Nabi. Bulan tamu Nabiullah Idris. Nabi Idris pulang. Nah, Nabi Idris ini datu Nabi Muhammad jua. Datu Nabi Muhammad. Jadi Isra Mi'raj itu kan betamu delapan nabi. Isra Mi'raj, Mi'raj, Mi'raj. Langit pertama Nabi Adam, langit yang kedua Isa lawan Nabi Yahya, langit ketiga Nabi Yusuf, langit keempat Nabi Idris, langit kelima Nabi Harun, langit keenam Nabi Musa, langit ketujuh Nabi Ibrahim. Cuma ada satu langit berdua, berarti delapan lah. Datu Nabi itu Adam, Adam pasti sudah. Idris, Ibrahim. Marhaban bi ibin saleh. Selamat datang wahai anak yang saleh. Kalau nabi-nabi yang lain bi akhin saleh. Akhin tuh saudara. Saudara. Nah, dia saudara yang saleh bukan anak. Nabi Adam bi ibnin saleh, Ibrahim bi ibnin saleh. Cuma yang lucunya di Dardir di kitab itu ada sebuting Idris. Nabi Idris itu kada menyambat bi ibnin saleh. Padahal Idris itu datu Nabi Muhammad. Nur Nabi Muhammad kan dari Sis ke Idris. Ternyata Nabi Idris menyambat akhin saleh. Menyambat saudara. Padahal jatuhnya datu. Ulun lihat di dalam kitab, itulah tawaduknya Nabi Idris alaihissalam. Napa jar? Hamalti bisaidis syarif wa nabiyil afif. Mengandung engkau Aminah, nabi nang mulia, Nabi nang iffah, nang menjaga diri luar biasa. Bulan yang kelima bertamu Nabi Hud. Nabi Hud adinta. Nah, urang ka Tarim, urang ka Yaman, inggih ada namanya makam Nabiullah Hud. Yang hadir di sini mudahan sampai ke sana berataan. Amin. Inggih. Dan sampaiakan anak cucu kita jua, insya Allah. Amin. Nabi Hud berkata bisaidil basyar. Bulan yang keenam bertamu Nabiullah Ibrahim dan berkata bin Nabil Hashim. Bulan yang ketujuh bertemu Nabi Ismail, hamilti bi habibi Rabbil Alamin. Bulan yang kedelapan bertemu Nabiullah Musa, berkata bi khatimin nabiyyin. Bulan yang kesembilan bertemu Nabiullah Isa, berkata hamilti bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nah, garisi Nabi Muhammad. Nah, itu Nabi, ngaran Nabi kena. Dan Abdul Muttalib bermimpi melihat rantai yang keluar dari sulbinya. Maka setelah lahir Rasulullah, ia beri cucunya nama dengan nama Muhammad. Itu. Nah, kemudian hikmah wan natijah inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah behaji. Mudahan anak cucu kita solih solihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Al-Fatihah.